Güei tamos na capital d'Alemania, Berlín. Con 3,5 millones d'habitantes, Berlín ye la ciudá más poblada del país y d'Europa central. Esta ciudá ye un centru cultural y artísticu de primer nivel y una de les ciudaes más influyentes nel ámbitu políticu de la Xunión Europea. La capital alemana tien una gran hestoria que cuntar a los sos visitantes. Asolada demientres la Segunda Guerra Mundial y dividida pol muru durante 28 años, Berlín recupera l'antiguu esplendor a pasos axigantaos. El turismu en Berlín ofrez un ampliu abanicu d'actividaes, visites y escursiones que van llograr que formes parte de la so hestoria.